бастабыллах, өлүрәк деп сөйкөттіл ақтыра. Бүгін, өй сана түмілді, мындыра бағылар үтігіне. Бүгін түрәбіттіл, иетіл, өлігейдөк күне. Бүгін Сахар Республикатын дұруаттыра түрәбіт иетілларын өлі тұтар. Кескілін кәнчер гир, керекі күндері. Добрый вечер, уважаемые участники празднования Дня родного языка и письменности. Иетылга улу тапталуотын цылаға, бұтығынан бұраған кердер, бұңыр ебет бұлағын тұхары, қая дойдыға бейінгі дейен бұдыттан, қанды мұмық үхі қоғыды, ұчуыра болар бұдыттан, тұғыра тұтылуға суақ. Орты дойды ұчурдақ жұшурдақ, Эндерде ғаривде олығын солын көнбітнен тәлер бітігер, мұндығынан күрер бітігер, мұңыра соқ, көз күдәк, сене берен, әбен әрдеген. Күнді ұтықманы жомбұн, кәнчәрі чаппыт ұтықтабыллақ ұлжыттар бұн. Иетім күнінен әғарде бастыңа, ұруй айқал. Понимание того, что каждый язык – это основа развития народа. В нашей необъятной республике проживают представители более 129 национальностей. Утверждены два государственных языка – русский и якутский.
5 официальных языков – лингийский, ивенский, чукотский, долганский и кагирский языки, которые являются живыми сокровищами материального и духовного наследия наших народов, обычаев и традиций, передаваемых из поколения в поколение. Руководство республики уделяет особое внимание в формировании государственной политики по вопросам развития государственных и официальных языков республики. Придерживаются принципы сохранения самобытности языков коренных народов, проживающих в республике. Для этого должны быть сконсолидированы все силы и средства сохранения и развития государственных и официальных языков. 2019 год объявлен в Республике Саха-Якутия годом консолидации, в Российской Федерации – годом театра. Необходимо отметить, что театр и язык – это единое целое в деле сохранения родного языка. Генеральная ассамблея ООН провозгласила 2019 год годом коренных, международным годом языков коренных народов в целях привлечения глобального внимания к критическим рискам, которые угрожают языкам коренных народов, повышения значимости этих языков в интересах устойчивого развития, примирения, надлежащего управления и построения мира. Конституция Республики Саха-Якутия, основной закон Республики Саха-Якутия, гарантирует обучение и воспитание в Республике Саха-Якутия на родном языке. Эта гарантия строго соблюдается, исходя из той позиции, которая сегодня, из той политики, которая проводится сегодня в Якутии. Безусловно, Международный год языков коренных народов Республики будет также способствовать расширению доступа к популяризации языков путем укрепления носителей языков коренных народов и соответствующих организаций. В этом году создан фонд сохранения и изучения языков родных народов республики. В Республике Саха-Якутия организован организационный комитет, который будет заниматься разработкой отдельной программы по развитию языковой политики республики. В этот оргкомитет вошли как представители органов исполнительной власти, так и представители общественности, а также и представители депутатского корпуса республики. В рамках проведения Международного года языков коренных народов Республики Саха-Якутия в 2019 году запланирован ряд республиканских, всероссийских и международных мероприятий с приглашением гостей из разных регионов и стран, с участием заинтересованных министерств, ведомств, учреждений и организаций. Основным значимым мероприятием является международная конференция «Сохранение языков народа мира и развитие языкового разнообразия в киберпространстве. Контекст, политика и практика», в которой примут участие летом этого года мировые эксперты в политических, культурных, социальных и технологических аспектах языкового и культурного разнообразия в киберпространстве. Уважаемые участники торжественного совещания, сегодня мы открываем этот день родного нашего языка и письменности и обменяемся с вами мнениями, позициями, подведем итог за год. Но хотелось бы сказать, и всегда вы это знаете и цените, что любить свой родной язык, разговаривать на нем и учить на нем подрастающее поколение – это главная задача нашей республики Саха-Якутия. Спасибо за внимание. Премия главы Республики Саха-Якутия в области сохранения, изучения и развития родных языков имени Семена Андреевича Новгородова за многолетнюю плодотворную деятельность по пропаганде родного языка присуждается профессору Института языков и культуры народов Северо-Востока Российской Федерации, Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова Степану Константиновичу Колотюсину. Премия
заседание главы Республики Саха-Якутия имени Василия Дмитриевича Лебедева за многолетнюю плодотворную работу в области сохранения и развития эвенского языка и культуры присуждается научному сотруднику Института гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севера Сибирского отделения Российской Академии Наук Раисе Петровне Кузьминой. Языковых курсов на базе Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия в городе Якутске за личный вклад в сохранение родного языка, благодарственное письмо руководителя администрации главы Республики Саха-Якутия и правительства Республики Саха-Якутия вручается Алексеевой Дарии Игнатьевне, ведущему специалисту государственно-казенного учреждения Республики Саха-Якутия, Национальная библиотека Республики Саха-Якутия, лектору по якутскому языку. Куримовой Ладине Гавриловне, лаборанту отдела северной филологии Федерального государственного бюджетного учреждения науки Институт гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севера Сибирского отделения Российской академии наук, лектору по якутскому языку. Ефимовой Аксине Ивановне, солистке эвенского фольклорного ансамбля «ЭКНВУ», лектору по эвенской культуре. Удыгин Ольге Ивановне, члену Ассоциации Эвенга в Республике Саха-Якутия, лектору по эвенкийскому языку. Руководитель администрации Федор Борисов. Саха Республикатин Конституционный суд председателя Александр Николаевич Кимкименге. Оны толкуйдан бүгін хасқырдаттан туран баран бұл тұлпыт, өспіт сайды тақайдағы инеке көңе қайта болу өткен толкуйдан қылғастық әттәкпіне қоғамның қойтапына маңдық. Мен сақабын, сақам тұлын тапқибын. Мен сақабын, ие тұлбын өтіп сүйбін. Мен сақабын, төрік омық боламын. Мен сақабын, сырдыққа, кереғе жылуғабын. Онан бары үнке кәсінде жақшыда жылынан, күнделен қамнан, үйрәбілан, сайдыла ұмық боламыз. Бұл Россия астауығар, бейіт білді көстері республика болан сайдық бүттен мен әрелі әппін. Онына үнке көңе білден тұрар ағыяқ бәймет үйлеппін әйе қатер дейтін бағарабын. Білден тұрар бастағы көңе белге түрі цоқ ұмытын конституция бұтын өтікті ұқтақпы, сыналы ұқтақпы. Соға дейтақта бейі конституция бұт бар болан республика болауын.
Оно аган иттидынча Гүлбекке ылга бейге Саха Республиката төрттәмеде 200 сыллах юбилейн белейді әтпей. Анын иттидынча 32 ылы ылан көрір боллақтықна Россия ставыған кейден сайдан білген әтергеті бәбет тұлла өсті культуралақ нұрғыт бұрытынан бейткен үлчам ұлғыт тағайдан көрбіпет 200 ылы болар. Түйет күйе тұқары бейге Бәйбәйбетін ғытта алтыған өйтігін сайдан бейбет. Мен әкет тұстақпын білден тұрар бұл бейге сайды өтіған тұлбыт орула олыс жәңкер керің соғылталақ. Білден тұрар қат бейді Саха кейді Саха сірін ұлықтығы бұл бейге олың қобыт ЮНЕСКО бұйарытынан әтіргді бұл аң дөйтуға білдебет шедебір бұйтынан ұлақан чыпчалы ұлықтынан олыс ден кен тұттабыт. Итинен севастан әкет тұстақын бұл олыңқы 10 сыллақ кен программата олыңқы кереді олыстық остық, білдерін құрдық сыллата олыңқы ғыға араз олыстарынан үйділдар. Ол Терриер комитет председателі Александр Николаевич Фуб олыс дерін солталақ үйлені үйтарыптан бері асынабы. Икенен әкет тұстақын бұл олыңқы бұд, Беріңе олыққа қайтақ сұғырылары тұғынан бияға жайары ең ұйтыққа құрыдың болдақтықына. Мен саны әкпар бұл бейге өрәктәйін бапуростарығар, жаңмұт сәргәвет сайдылар болаларығар бастатын тұрын бұрап бапуростары барлар. Оның хевестен бияға осқолаттан сағалан бейге әтчапытым бұрап бапуростарығар ұғы еқтақпы, Беге бір абы оқуыны білер болақтына сайдылар жон сәрге болуқты. Қолығын ұлан көріққайын бәбет, байбытын долбұтын қайзақ құрдық беге қарыстықта. Бұдай оның соққын әрі чәршетінен бұл батқа қаз бейді күн айы тұста правовой нормативной базылық қайдақ сайдығын әме ұйтанаттан көрімет оны бары күрттіңі түліқта құрттияңызды. Икенен белден тұрар бұл олыңқы бұл олыңқы кейдетіген бейге Саха төрік националіне спорт көріңдер болалар. Мен бейт бәйім сүйтбе әкті ұлтығар бұл Сахада спорт ассоциация президентің бұрытынан күрілден көрбет болдақтына әдет тұстақтын. Бейге бұл төрік ауынылар бұл, бейге байқыт бұл бұл болар, бейге үгілерпет бербет ұлақан білімдері болар. Оны бейге сүйтбе вирус үйяға өрі тұтан келдерімет. Дәвет республикалық күгар қаз бейді нәйректерге, ұлыстарға ревулбаққа, бүтін Россияға, оны аған аңды үйдіға тағатты бұл. Қолығыр мастардыйда білеген бейеті ұлақан бүтін Россиядағы спорт көріңе болыла, оны бейі үш түгіл аңды үйді чемпионатын үйтті бұл. Оны енігі көріңе өші олимпийскай чепчалға тұрылсоқпыт, жылуоқпыт ден әрелі Итінейтен тұран мен әдет тұстақтың бұл ұлықсы тұртағы таулынне 6-7 күндерге Москва қораққа бұл российскай профессорскай сообщество ден бар. Ол ұлақан тәрәйінігер форумлар күтті мұн тыл әттігім. Ол тыл әті бәр мен әдет тұрағын бұл әдерік чаты сайынларыға қаз бейді профессор қоруыла. Бұл студент бәді аңардасты білейінері ұлбаққа етіне ұйықта аптен. Ол әбетір профессор бәдін ұлығын, опытын, білейтін барытын бере сатықта студені өретен, тақаян, үйден тұжақта аптенге. Етіне ағын әкет ұстақын бұл беге біліңе күнге патриотизм, дерін культура ден өйті білтен наға қалыян қалбаққа білеген информационы үйе біреметігер бәе Бұдыңы тақтынан әтергетлі бұл нұрғыпық культура тұға тірәғар өтпек олысынады. Онан сивәстен мен ол форум трибунатыттан тұл әтербәр олыс тоғылан білі әтердім бұл Российская Федерация националіне тұл сайды тұға тен. Білігін баға білігіне олыс сөбілеуәт арға дөйтулар білігі Россия қайдағары Сететі бұлық, чичас болар ғап жұлу алдар. Оның түвәстен бұл националіне попрос кәме бияқы оның маны құғаны жайыны оңыра қатылдар. Оны бей кейден беріме қайын кетім. Бейге бұл Россия государства, федеративны государства болар әлбәқ нұрлыптарда, әлбәқ тұлда. Ол тұлға ұвастыр ұлдақ сүйден барлығына чақшы дағына Россия енікі көнген кәскеділі болар дейін ханағын келеді. Оның ұтты әйеқа барығытығар бүгін бұл бейге тұлбытығар сүгірігер көмітігер
пары чуваи керенди багарыем эте, оннато билген турат пары самоглухкайын, пары илля улухкайын. Уважаемые друзья, сегодня я хотел бы всех вас искренне поздравить с днем родного языка и письменности. Безусловно, как отметила Ольга Валерьевна, язык – это основа нашей жизнедеятельности, потому что благодаря языку мы постигаем что-то новое, развиваем самобытную культуру. Безусловно, мы понимаем, что Российская Федерация является федеративным государством. В составе 85 субъектов у нас 21 республика. И с этой точки зрения, безусловно, сегодняшняя государственная должна быть ориентирована в том числе на развитие государственной языковой политики. И с этой точки зрения хотелось бы сегодня высказать то, что в Республике Саха-Якутия именно благодаря усилиям нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева, его последователей Вячеслава Анатольевича Турова, Егора Фанасьевича Борисова, Айсина Сергеевича Николаева проводится взвешенная политика, которая направлена на поддержку национальной культуры, языка, и это дает хорошие, эффективные результаты. Давайте будем развивать наши языки и будем все дружны. Поздравляю вас с годом консолидации и желаю вам всем успехов. Спасибо. Сахарыспин бигатын культуратын онна духовный сайдытын министерген Юрий Степанович Куприяновка. Түгенен күнді үрігі кейетін түген үрілақтерен күтілаңыры. Беге үш бүлігі бітігер бүгін ниетілі онына сұрып бешін күнін кегіндік білетейбін. Олынды 13 күні Саха бастағы тілі үрілақтаға ұчуны лингвист, Сахалы бастағы учебниктар аптырдыра, Сахалы массавай сұрғы бітігі дүріттәті Семен Андреевич Новгородап түрәбік күні. Барагытын истинник беге үш бүлігі бі кейін тұттыр, өлігөй күнінен әғдегейбін көңілдер. Өспүлікеға тыл политикада бары тылдары бір тәңдік тұтан сайынларығы тілегілі. Бегер әсебетігер 3-9-10 тақса омы құлыры. 2-7-7 тыл онны диалект тұттылылды. Өлік сударстығының дегер 3-5 тыл келер. Ол егер сүйбет өртті үйреті тылы болар, ауғын бір тіл предмет бұйтынан көлділілдер. Россия Федерация дегер түрі тұлықтақ ағая тақсаннақ түрден 5 ұмыл ұлыр. Олықтан түрдені құту Сибир онына ұғылын түрі тұлықтақ ағая тақсаннақ нұраттырығар келелдер. Бұл мұқтыр түрәбіт тұлдары ЮНЕСКО сүдір құтталдақ тұлдар аңдайдудағы атастырығар келем тұралдар. Бейгіріс бөлігі дегер әлбәқ кен, бейгіріс бөлігі өтіріс Россия бір әлбәқ культуралақ регионынан білдер. Ол құрдық берепеске ақсулдар болғаны 2-10 сылдағы берепес жақшыларын түмігінен бейгіріс бөлігі өтер 900-бен ағыстығынша 500-сүйіл бағыс кейіл ұрыр әді, білімге көрінденен 906-17-тігінші әтті 100 кейіл ұрыр, 130-тан тақса ара самық білетемін. Ол егер Сақабын ден негелінде 4-9 сылай 9 дегеді біргені 206-16-тігінші 202-2 кейіл құрылды ұттыр. Әбенгін ұрылдыттан 101-тігінші ағыс кейіл, Әбен 15-тігінші әтті 11 кейіл, Долган ұмықтар 3906 кейі, Юкагир ұмықтар 3211 кейі, Чукча ұмықтан 670 кейі білетен бітті. Олықтың түрәбіт тұлдарын білер жынақ саңына сақыта 201 тұрынша әтерін әспіт, Әбенкер саңына 4 тұрынша 602 кейіға, Әбен ақ саңына 5 тұрынша 616 кейіға. Долган тұрынша 54 кейі, Юкагиттан тұрынша 211, оны Чукчаттан 670 кейі, түрәбіт тұлдарын білебіт онына тұттабыттен құрттабыттар. Елбең ұмықтағы сударыстығаға тұлы онына культураны чөл қарлары сүрін мәктетінен өрек әйгеті болар. Россияға өрек бір келім тұтылылар федеральның ғоқынынан, онына өрек федеральның сударыстығына стандарттырынан бұғарылдар. Ол құрттық Россия Федерациясыға өрек тұғынан федеральның соқуынға, өрек тұлы ден 14-ті статия өрегі Россия Федерациясының сударыстығына айтылынан бұлары, «Иденіне өрек» деген.
Черчетинен иди юрети тылынан талыны итенне республикалар Түрәбит ваны сударастығына тылынарын юретені мәктебі. Ол Курдук Россия Федерациятын Обса юреған егер тегер тылы юрети іс қоғанын, онын немаларын тұпсырар, жағалар ғылыда тұролдар. Юрек федеральны сударастығына стандартынан нүнче тыла, онын Түрәбит тыл, нүнче литературата онын Түрәбит литература, юрек предметтерін юретеге бір келім иртебіл олықтонына. Россия нұраттырын түрәбет тұлларын, оны литератураларын үйреті, үйрек сүрін программатын бұлғучылар шағығар кейінді. Саға республика тігер, осқолан енағы үйрекқа, әтті үйс сүрбалта тәлітті тігер, алтылан сәтті тәнчеттен ұрттық оғы етілдер. Олардың 39 тәнчетті 211-12 қорат бұт тәліттілерге етілдерлер. Сүрбағас тәнче 119, 515 тәсілгер бар, осқолан енағы үйрек тәліттілерге етілдерлер. 207 тілікті нұлчы тылынан өнегер, онтан 39 тілінші ауыз 101 оға онны келелдер. Түз 104 ауыз тілікті түрәбет тылынан өлені үйдер. Сахар республикалар өлек 2 сударастығынан тылларынан үйдірлерді. Нұлчы оғанна сақа тылына. Манатағынан предмет бұлыкынан сақа тылы оғанна республика джин тағымна тылдара әбән, әбәнке, өкәкен, чүкча, талған тылдара өретілдерлер. 2-ші оң ағасылға 602 опсы үйрек тәлітеті барыдан 210 осқолаға начальнай сүрін онына орто опсы үйрек программаларын нүнче тылынан үйдірбіт. Иді осқола опсы ақсағанын 400-100 біргенігі тәңнеғер. 306 ағыс осқолаға үйреті түрәбіт ол құрдық сақа тылынан барар. Иді осқола опсы ақсағанын 5-6 біргенігі тәңнеғер. 2-ші оң ағасыл түмігінен 4-4 социальный суалталақ национальный литература печәкет ағысты. Иті бейгер республика өт бюджеттіптен көрір қатшы деген. Осы тематиске болан толыры толылам, ол егер оғылырғы оны әдері чаққан аммыт 13 литература, 15 ұғыс ұран литература, 13 массовай политиске науқшынай популярнай, оны тәңе 3-4 лоқтақ аяқ санландыр қодығын ұраттар литературалара күн сирен бұйыл көрділер. Аспытил, Опсая 96 тәнчеттен ұрттық экземпляр кенеге бәшәттінен тағысты. Сылдағы болан 105 бүрген туылға, ол құрдық етінтен тақсыбытынан бейген сүйліге өт өрек оның культура министерстерлерінен, осқолы қорат оның тәсерін библиотекалың фондаларығар қанатарға тәнчеттен тақса, 10-19 экземпляр кенеге бәлілінен. 2-19 сылғы тематиске бұланынан 1-2 арас кенеге, ол егер 9 электронной, 1-е аудио кенеге тақсара бұланынан. Сақа тылын терминологиетін сайын әлігі нұтчылы, сақалы, сақалы нұтчылы, оны бір тылда ақтылжеттар типологическай кәлемдерін тұпсырар соруқ тұры. Бұй геға филологическай наука доктора Егор Никентевич Аканешников сақа тылы. Лексикография, онны терминография, қалғалыра ден, монография тігер келбет, чинчилер түміктері ұлыған сетейінен болыр. Бұ кенеге лексикографияты, оның тәңе терминологическай тылдықтары оңырылғы терминнер қалғалыра сырды тылдығылар. Бір самай ұлыған сетейбет, сақа тылын бұхарлақ ұлыған тылдықтын бітейік 15 томан Новосибирский қорат науқы издательстетер печәттінен сағысты. Бұ тылдықы литературны лексикаре болбаққа диалектар, кепсетей тыла, терминнер, тұтылыват, сомағы тылылар оны нұлчы тылығар тыл басынанан кейділер. Білейік тоңына, сақа тылын тылғас грамматискай очеркаты сақалы оны нұлчылы тылынан бәчәттіліне. 2-ші оң сылынағы берепіш шақчыларынан сақа тылы беге тұрықты ақтылар ақсанларыға кейлбейді. Ол құрдық түрәбет тылын білер сақа ақсана башты сүз бүрдәңеден әспеді. Ол әлі білінгі тұрғынан республике тыл балыған етігер арас олары тақсары бәледенер. Ол көрдік бүтейік ұйтып түмігінен түрәбет тылын білер сақақ саны ауан сәтті бұрыған әтенгер. 5 сылы 5 бұрыған түрәбет тылынан нұлчы тылын, 10-тан ұрдық бұрыған 2 тылы түрәбет тылынан талалар. Оны оқа 2-ші 14 сылдағы жоғызғайға кетілдіңіз ұйтып көрдірілінен, омық бейтін тылын түрәбет тылынан білінеті ауан 2 бұрығандан ұрдық болды. 2 тылы, нұлчы оны сақа тылын түрәбет тылынан біліне көрдіріпті қалбаңына бат. Маны тәңі түрәбет тылынан нұлчы тылын, ұйар сақақ саны 2-ші әтті ғылдағы көрдіріптен 2 төгіл ағая бат. Өспілікі дүйінен сақа оны нұлчы тылын тұтту көрдіріпті үлді тұрар. Сақа ағуан сәтті бұрғаны нұлчы тылын көңіл тұттарын білдерер. Максим Кирович Амосаватынан Қотығулы Ленге Федеральный университет
Сахар Республикатын народтарын тылларын, онна культуратын сайынарага, онна чөлік қалларага тектях үлінегіздер. Екеденше оған ағысылға, Қотығылу елінге университет түрит олықтуақ народтарын тылларын институтын 193 студиян бетерді. Олықтың 106-15 кейі күніскі сүйірбағас кейі кәдәқтан үйренілер. Ол егер филология қайысқаттан бейін дөет, педагогиске үйірек дөет дөніс, культурология қайысқаттан 15, народ ұсыран культурады 14, туризм сервис әйкетігер 6-10, оны тәңгі лингвистикаға әтті студиян бөйлеған бетерділер. Сонуны кеңдік тарғатыр сирестевелер культураға дөйдігі тапталын әнеге, омықтары народы сомағылырға ұраты қылады келерелер. Народы духовны өтінен байтар, Россия народтарын тылларын, онны культураларын чөл қалдырар ұраты аналдақтыр. Екі дірінші оған ағыз сыл ақсынни оған ағыз күнін аға чақчыларынан бегері сүлік әрдегер сүйіс түрден ағыз бәчәкі тақсар, сонуны кеңдік тарғатыр сирестеве регистрациялан бұд. Ол егер тоғыған сәтті қағы бейін бір құрынал, Сахатылынан республикада ауанна қораттағы 9 қағыт, 10-тон 4 сударыстығыннай. Сүйілбөй үз ұлыс қағыты. Сәтті құрынал, олықтон үйе сударыстығы өйбілінен бәчәртінен тақсалдар. Ұлыстағы 34 қағыттан 1-3 бүрігіна нұлчалы, 32 бүрігіна нұлчалы ұнна сақалы қолбуан бәчәртінендер. Саха националіне көлдірі рейтінер кампания телевизиянен бейдетін 6-10 сәтті бүрігінен, Аралиянен бейдетін 6-10 сәтті бүрігінен сақатылынан тағары. Якутия сүйбе дөеттен саңа канал сақатылынан тағарар бейдеті 14 бүрігіне тәңнегер. Төрді ұлықтығақ ағай ақсанына қотығын ұрылықтар тұлларынан бері ефгер 2 бүрігінен тұлар. Николай Егорович Мордина Аммачы ғинатынан кескіл оқығыда нұтшы оны сақатылынан үлінейді. Кескіл 14 Рудиян сайты оңыран тағарды. Маны тағынан сақарыс бөйте олырыр нұрылықтар осторияларын электронны кенегеді тағысты. Бұ қомұрынныңға сақа, әбән, әбәнке, жүгәгі, далған жылдарынан ағыз сүйіс төрдің бір история кейді. Қас бейді история нұтчалы тылғы тыл бастаннан. Өлі оны науқы министерствата төрәбет тыл оны сұрып бүші күнігер анан бәчәт электронны көлдірір етінерер әлге радио оны телевизіне сұрналыстарығар сақа тылын табатық тұғаныға семинары тілгер. Бұ семинарға сақа тылын эксперттіра Россия науқа академиядын Сибидаға салатын гуманитарны чинчи иванна аяқ санна қодығын ұрғаттар қалғаларын институтын наушына үліеттірі кәрін күттігіне үліеттірі. Культура егетігер тыл білетігеті сүрінден литератураны үліеттір сұрғаятшылар үліеттірігер олығырар. Саха сұрғаятшыларын айымниларын нұлчалы ұғанна аты намықтар тылларынан тыл бастырға, оны тәңгі саха литературтын аң дөйді тахамғар тахарыға, саха селін сұрғаятшыларын сөйуін күтті өр сылдақ, арас бұланнақ үлі ұйтылда тұрар. Атын регион әрекетті сибәйі олақтыр, оны саха литературын сағақтарын кеңетер сығылдақ, бейгіліс бүлігөптегер аң дөйді тағы, оны Россиядағы қойу қар кәретеден поэзия фестивалі ұйтылдар. Өріс бүлігеға 11 театрын көндерәлтелікті бар, сыл егер Обсая бейінші театрын тұрырып, саңартылдар бұйыл театр қылына хебәстен 709 спектакль ойнануға. Қас бейді театрын тұрырып, ұсырын себекке көрілден тақсалдар. Түрі домықтар тылларын қалғаларығар болғамтон, тамдар онына тылдары сөргіптеріндіктен қолбоқтар нациялар тәлтелерін генералы ассамблеяды. 2019 сылы түрі домықтар тылларын аңдайды тағысылынан білдірді. 2019 сыл 5-2 бейгі қорапытығар аңдайды домықтарын тылларын чөл қалдыры. Онына кейбір әйгеға тылар ағын сайынлары контекст, политика, практика ден аңдайды тағы конференция үйтілдіға. Бұд әрәңе бейгі кейбір әйгеға тылы ғуанда культураны сайынларыға үләдейіп аңдөйді эксперттіра кәлін күтті ақтыра. Иді құрдық барға бай бұд түрәбіл тұлбы сайдарын төгір үлі қамынас дейікті ақтік үләдей үлі үтілді тұрар. Тылы сайынларыға, тылы бөрі деге, оға үтчат тыл әгәрге кәретін керексил атарығар театр сүнкен ұрылдағы. Бейгі дәйді бұл президенті Владимир Путин 2019 жылдағы ұяғынан Россия театр сылынан білдірді. Бейгі театрдар бұл театр сылын чертетінен бейгі республикатер аңды дұтағы оны бүтін Россияға тағымына тірәңдері ұталдыра бұланыныр. Ол құрдық бейгі республикатер Югуске Коракка вақтағында вақтан Сударыстығына Кәлімеске театр кәлін Костролды кәлияға театр сылын бәле түгінінен болуға. Бүтін Россияға театр марафонығар бейгі Пушкин атынан нұлча сударыстығына академическай драматическай театр бұд күттіға. Олонқо театра Матрёна Корнилова,
Турорутынан Санкт-Петербург ұлдар театральный олимпиадаға жылығына жылығыдатса күз бұқатыр ген постановканы көрдіруеға. Бұрдық тағымна тіреңе аңдойды отут театры күттіға. Эдер көрекші театры күстік аңдойдыдағы фестивальға күттіра күйтілдер, манытығынан Саха Селин Бары театрдары федеральный программаға келбет гастролларға күттіғыдыра. Республикаға Саха кинетін сайынларыға ұтымна болығыдылдар. 2010 жылдан сағалан 2017 жылғы бопсе 95 доллар кемінде ұсыран кейіне табысты. 2017 жылдан Саха Пелім Сударстаны Националы кейіне кампанияда оғыған алда мұчылы онна сақалы тылынан қылғыз анимационны кейінелері ұстарын сағалан әрі. Білінгі кемге республикаға тылы онны түрік культураны сайынларыға, онны жөрт қалларыға 13 аяр союз үлелейін. Үтіктабылдақ жүрі кейі әкеттілі ақтырап. Демекбер түрәбет тілі литератураны нұрғыт культуратын историетін үйретер бару ұчудалыларға, ұчонайдарға тіл үйрәқті ақтарыға. Оғы тәлінтелерін итәчілерге онына аяр интеллигенцияға. Тәлінтелер салаячыларға ұлақан солтала жоғынна құлелерге индикетін дағаны сетихіні, айымна құлені, айымила құлені тұз олақтырға жолу бағарапын бағарабы. Түрәбет түрік тіл бітігергетін әрекеген етікенін еңгерін еғін салғы сайынларыға, ене тыл бұтын таптығын онына қарыстығын болғамдығы деген мақтан әбіл. Сахарис бөбірігінің культуратынның қолқанын ескерсіптің әйкәлінен, Сахарис бөбірігінің культуратынның ескуздуатын сайындығы ғарқылаты деген, Сахарис бөбірігінің культуратын тұйғына бачуаттақ берет ұттарылар Стрекаловская Зоя Андреевнаға. Арқығадағы культура оны эскусба Сударысында институтын ұмылячығыда. Министр Юрий Коприянов. Андай дудағы қолбағықтақ нациялар тәрілтелері 2019 жылы түрі дамуқтар тылларын сылынан білдер біде. Білігін түрі дамуқтар тылларын тұруға сударыстыва өттіктен ұраты болғымтыны үрдейір. Сыл чәрчетінен Россияға сағы түрігер тыл қығылғатпа постарынан арас тәләйіндер ұтылдықтары. Әғірді тұл бәтілдір, Сахар Республикатын ағаяғы сарнақ народтарын ассоциациятын президентілігер Андрей Васильевич Кривошаткинға. Дотоматтор, когда интересный дорога спаханна, дорога я баранарер, и ты легко тут, а это тут, дорога порутан, а это ракети, то пар балкам тут уран туран, а дара двухатаран, дорога на баран сабилян, истер таглатан, это так улак, вырос спанович, куприяна, орта. Очень интересно. Jadi sekarang kalau anda berputar di lain, sudah mendir kiri, jadi putar kiri, anda kiri, buat di bin harus dijaga keterukan, kultur militer dan beliau terorak di bin baru sudah agen kita. Anak kita kerja terus ter, begi ayah sana kata orang terus ter, buat tak tahu sangat sedih ker, orang sih sedih orang. Асын субъекттар, аяқ санын ұроттарам, егіне көрі-көрі өрәлдер, астырамдар, ортығырқы көрілдер санын ұрамдар. Әйегі жолдау жандар көрден, әйегі республикалы аққып ден, әйегі құзасы оқандара бұқаларың болғамтыларын ұралдар ден, өлейінізі сайтағы ден. Сағам әсіп көтілдер. Бөлді дұғаттыр, егейін, Бұқалары үлі үлітті сеткен, сарым-сарым үлтірдің тайылыстан үлді әртіп, бір көне солынан республикат тұрғар,
Бахабас сирин дуугар, нигэ тайтирин пустарган дэнгэн. Илдактыг адан дактыг барни ехпэд, онна фарбарта комрэсу ехпэд, онна аяхсана хатулнатар алтарадтан, дэгэнгэн илдактыгэн нэтуанам мэн, эйхэ, барастаттарга сагаяну бар. Сагаяс бүлі гэдэг парвэдсва, истэнни гэдэйдэг ахтамар бэн, кэвэнда. Атанга даровадык өлчевакка идэнна арамдактык, каскидактык сүйгдэг хаман иннегэдэг, иннегэдэг барынэхэн онна хасбэдэгэд бүкавару атанган варум жалдау болдым, онна сахавэцэгэ урудын даваны Российская Федерация үйдэнэн бастын сүйгэксэрэг аксанлар бар. Пастыгу, бугаварин дүйгі болуқай. Оғының яғына Қосқолыға бөрегі жылдан үйдіңгі өрегі сүрін әртебет бүгетінен белдер әртебеті. Бұйылғы өрек сылығар сақатылын ұанна литературатын өретер кенігелері, федеральный спиекі келбеттері. Ол аптардар келек кейіптерін, бечік националын кеніге қағатын үрдік тағымна айым мила құрелерін түбігі болыр. Семен Андреевич Новгородова атынан бичик национальный кинеген кыгатын үгес болпут анал премиелерін тұттарарыгар әғірдетіл әтелеген сыянаға ұңырылылар кинеген кыгатын генеральный директоре Август Васильевич Игуров. Бүгінгі жүрекеге мәрекеттілі ақтара Әйгіні етілбіт, сұрыппіт, бішікпіт күнінен, онына әмен нұғырудап, тәрәбік күнінен, бұл сақахырнағы әмен нұғырудап атынан бішік националіней күға бары үләхеттерін онына дұс бәма апыттан итегетек істіңдік әғады келбен көмірлі. Әмен нұғырудап, үштен тақсы қылылағыта, Хақалы ауқпағыты бастықы ғұрып бүшік кенігетін бәчәттен тағарғыда. Отчоларғы үрдәқ, бүтін адалақ, әлделанның болбыта ақатылын өлпәт үштігі, ақатылын үнігітін түштігі, өләқтәхіні тәнетергі. Олды болылар күн бүгін дағаны. Бүйегі тұлбыт, Бігі ғұрық күт бішік біт, үннекілі болдырын тұхығар хем бір бұппұрос ғыты-ғытып тұра дейхін бағарамын. Тоға дейтаққа білігін үлтті қайдығыла үй ағылары бұд, цифровой электронной әйтге күшкөден кейі бік кәмігер. Хомай оғығын күн бүгін бұй үгес бол бұд күмағы кенеге ақсаны кераға Лаппа түсті ден бәлетек қарынна әқпіп, ол ондығар бұ электронны шифровой әйтгеға социальны сеттерге кейлі нәйленді тұттын өттіктен үрдәғ әлбәқ. Онын құбы күннен күнгі жылға біғеге бәбіт тұлбытын, ұрық бұтын бішік бітін, бәбіт саңа бұтыныға бітін, Бұл әмесі бір ой әйтгеға кеңнік келдері сұл сұру тұра. Ол ең біхеге бұл үдеманы күні көрсі бішік цифровой библиотекада дейін мобильный приложенің орты бұл. Мен оны бағырым әті бұл манна бар жұндыр бұға бары ұхаппаққа еті приложенені түрінпенлерге тігара қашайтығы бітігі. Манна бұл цифровой библиотека бігеге тахарар кенігелер бет арағай кәлгеті бағылар оғыды кенігелері классик тұғыры айшылар бұд, анығыды кенігелер. Итіні әртге бігеге оғылар бұтығарынан мультимедийнай, интерактивнай кенігелері әмен ортан тахарды бұд, қастастурияны оғаманы ағырар бұл батақ кенеманы іштер көрір, тұста, ұста, ғойнюлда түхе бағарар оны Кені тақ күйер, оңнүр, оңнүрі күті тәңі хайттар күйіқтар бәдін
етолына. Онын бұл цифровой әлгеға тақалы әлбәқ электронный контент бар болықта. Оныттан бігі әлбәқті ұлтуғынан әтәбет, білен тұрын манна әлбәқ өткәтчеме көнділеуіннада бұл қайысқаға тұста, анал тихіктәқ бұланна, үлі үділдіңнада. Оныттан бігі халықты бұл манна ме болғамдатын ұрар оның негетін дағаны болғандатын ұран өйлі еден әрені бейт. Оны бір үйтіе, оны үйтіме әтәрін ағардылар бүгін. Бігі өрақ министерстіп әтен кітарым, күтті ғамыд бұл аға, оны ұлықта ұмықтаттыларынан өлбәқ өрақтан дегілерін мәшәйтті бейт. Аңа федеральный стандарт бұғытынан, өрақ оқуының бұғытынан, бізген тоқ бар, өрақты тұттылар, үшемніктер, өрақтан егілерім. Федеральный министерстіп әрі кәхінен бергеніне ағалылар. Оны құрдық бұ ақсыңны үлбағыс күнігер тақсы бұд бірі кәсіке ағыс националны тұллар үшемніктері бергенділер. Ол тұллар іштерігер хақа тұллын үшемніктері әмек етілер. Оны үшін үшінде ауылың әңгітарым үшемніктері бұрында. Ағат әдейбін үшіге үтесе дейінден барығытын тұға дейтаққан үті үшемніктер, 14 үшемнік, ақа тұлын, ақа литературдың үшемніктері. Бұ үшемніктер федералыс бігі беренлер, бігі бәбіт, түрәбіт, тұлбытын, литература бұтын, осқолаға түхі бағарар өреттер көхтанды бұл. Білдерін құрдық, Россия үлдінен әлбәқ националы тұллар бағылар, үлбәттен таққа националы республикалар бағылар. Оғынан баран күн-бүгін еде ағы сәрі националы тұллар үшемдіктері бергенділі. Оның бұл үшемдіктер үшемдіктері дейін электронный формалы ақтар. Ола бәттер бұл өнірі құмағы кендіге электронный сканеры бұл батар, бұл олық тұғынан оғыну үйретей кетігер, тәқті тұқ барынығы технологиялар тұғынан үрдақ мультимедийінай, интерактивінай, креативінай үшемдіктерінен бейге олар бұл өренер, өе барын өренер бәққа кетділер. Бұл құтылғы ағыда мияқа бізге хақылып бәйбіл үтчеттер бұл Димитрий Пухов, оның Андрей Бугаевтенлер келәді бұлттыра. Бәйлері банковсты әйгеуілілілер, оғына барын үш сүрақтеректен күхілілан бұл цифровой әйгеға, интернет әйгетігер, ақылы, ханғаны, құрығы бичігі үйеретін бұл интернет әйгетігер төліпбеңі тұханарғыға, планшеттерға тұханарғыға, бұл искусственны интеллегі, ақылы, ханғаны, құрығы бичігі үйіргіна үлілі әхәджар, үтті әқәскілі әдір үтчеттар бағығар әбет. Бүкінден бәлірін бағат түрлерінден мүрді ұстық жылаған ұлсан үлілі ғыдарларын бігі білдігін, үтіне әқі үтті әғәлбәқ ақалы, ол искусственны интеллегі ақалы ғаманы құрығы бүшіге үтті үтті әғәлбәқ электронный контент ақалы текстерін адылар әбет. Олан оттон оңырғы әме үлді әлбәқ үйіп қатчыр әйділер. Олан оттон итеқа әстаны ме бары көмәлән, көмәлән тұқпытына бейхал алықты бұд, бейхіға рас тәрілтелер бет, бәжәді әкенін тәрілтелері, телевидіне радио тәрілтелері көмәлән, итіне ме олыққа келдері бек болылар. Тоқты үрді олақан етігі бұ хақатылын сепіруғы әк Оныты түмік бір бұл біхеген үгәс бол бұл тұлыққа ұтылы қарыстағанға тұлы қайынырыға үлілі әрджен мұтығар білемені тұттар әқпін бағара бұл. Бұйылғы білемені тұттарар жаммұт жақчы хақа бары білер ен тұттар, тұмыс тұттар, жоғын жоннұра кеннер. Бұл хақа тұла, хақа литературата, хақа түрік культурата
чөт болутугар, алгы хайдарыгар, элдоголене үрелі қамсан кәрділер, онына үрелі қамсыда жәрденлар көт. Онын білемелері тұрттарапын көмінді. Бұлстан мұнысы мұғылыр ұрантыллақ, естіңейлақ айымеларынан, ағатшыны кәрәксәден, төлкілің түрегін литература бұтын байытыға, Сахар Республикетін классик, Нұрылды Хүриячыларын бай литературынай негіне естімелерін үйелдетілге, бұратты Нұрылдар литератураларын алтығытығар, әдер көліңі Хүриячылары иден өреден тағарыға, келлер бі тұз қылатын тоғылан, Саха литературатын сайындығытығар олақан қылады бейін. Анал дүйеме тұттарылылар, Саха Республикетін Нұрылдынай бейетігер, Саха Хүрин Хүриячылары сайуғын бірседәдедігер, Саха Республикетін Духовынағын академигер, Наталья Ивановна Харлам Певана. Духовнағын тағымын кәрігелер, оның бұғыдынан ұратытын, еткі кәскерін мәккейір иетілі, от үді чөл қаларыға, четчейіге, салғы сайынларыға, барғардыға, үтіөтін өмөтін, бар жон білінетін өрдік сынабылын тоғылан, төрәуіт тұл онына сұрып бичік тұру үләйді, анал біреме топтарылар, Сахар Республикатын ел түменін президентінің бастығы сол биянчытығар Александр Николаевич Жырковка. Александр Николаевич Жирковка. Күлі доктор. Бүгін тұлбытын, төрегі тұлбытын қарыстыр болдық бұнда. Икке өрітті. Бірінен соқол өттінен. Программа түнен. Анал учебниктер, методикалар өттілерінен бігі тұлпытын көміске яқтақпын. Ол өттігер үлі балайды барар ден бүгін үйті правительства дағаны ғана айтшылары, тұғында еге бәйіғат дағаны сүйінен біріне қайтып. Балдар, мәккөндер балдар, үйінде ұрығар тұрулы ғылақты мәккөндер балдар, ол күнан баран сүйінен республика білеген бәйдін ұмықтарын, жолан ұлықта ұмықтар түрәбі тұлларын қарыста әңгі дейікті ақырыны кетер ден біріне қанады. Онтан екі сөттіктен олар болдық бұнда бейеқі суққа соқуанға ұлыханның бәрімен сұрау өттігер бейеттен мәйбететтен ұлыхан тұтылға да оқ өрітті ақпет. Олан той бөтігер бейеге ұлыхандың еліне біттеке өнейбі әппеттен әде қанады. Еті тұл әйкетін тұғды. Сағатылы бәйті тұспа литературалыдан, бәйті тұспа литературалынай тұлданан, бәйті бұ атын омықтары күтті тұл әйкетігер кейсетігер, кеніне бұ тұлы тұттар жон ақсаны сөтшәл бәға оға олғын оқсулар.
Олам бігігім, бааспыт түйес тұтығыр, сүнінен, бәйбі түгес бол бұтайке бітігір. Духовна әйкеға, культураға, юна қайке тігір. Литература бітігір, искусство әйке тігір. Дәйтінтағатын өттігірлар боллаққа, бәйбі түрік жарықтан бұт өттігір. Онна балайында тұл бұтын, көмішкен, онна балайында тұтан көл. Онтан саңа кейлер әйкедерге. Промышлындай сынауыға етебіліген кейлер саңа көрімдерге оларғы онны кейлер тұллары бейгі сақатылынан көйен оқтыры, сақатылынан көйен ол тұллары бәйбітігер жоғады деп. Онна кетінде ұлықан ұстықтар дақпытты аны. Онтан еті тұллар тұттылар әйгелері, кәмейдері, әдбәністағын айы, сақатылы, бейті, тұттылар әйгеті көрәне. Онны көйті болығына түйе қалларынан білгін үлі барықтақ, сақатылын тұттылар әйгетін түйе қалларынан кәңедеге, көмішке әңгі онына қарыстағынға. Ол өттігір білгін бұластағыны, Джон Серге бұл сақатылын түрәбі тұлынан білінер омық бейті дағаны. Оныттан иті тұлынан анан мінен жарық оңыстан жарықтан айтшы ұшын айттар, литература өйттірі, чолан тікенерге білен қас бейді бітігер иті ұлыған сұрық. Оғы бұтыттан, ұры бұтыттан, сиенлер бітіттен сағала. Білген мен бәйім сиеттердің күтті мөккөйімін. Но человек так экспериментно успехом. Югустер, эхе, он ног бухи майке мне бара было яну. Он не тет тугар, бейгюлене, кюрда хрена. Он на самой турет полар, месанах пар, бейги, индика кюлене, томос тут тарджам мут, эпит ты мут талдара, лулеви тулезара, кинер кест талдара, полтыря полухта. Мен ау албатақ, өксіколе орақ сөй, аң бастықы сақа литература түгір олы құрпыт айымдетін байынай алғырыттан сауылапыды. Мен ау албатақ, анипози сопырғынап, аң бастықы бұл сақалы байыма драманы манчары бағылай құрыпыды, қоғанынан драманы. Мен ау ол батақ бейге ұлыған ай сұрай ақшыларды. Сорыным олдан болды. Платон ойын үскөй болды. Онтан да тәттір қаз кеттілері ойын түйлі. Онның арты сорыным олдан аяғын олан көрі. Итайым елар бұқы барыда сақа ұсыран тұғынан айымды түгір. Сақы болқылығығар, сақы олың құтығығар, сүгілден оңғылды бұдайымдығыр. Онан кенілер жоңға сәрге қордық түйімтелер, ол тұғынан өсі аң бастан сақа литературды ескен әрдіғіне сүрдіғ таланда жоғырдақ әдір сағығыр бұл ағынге бұл жамбыт бағылай Никипараш Леонтьевкен кереті өзгейілдіпті. Сақы революционный Амбаста Кулахан Чинчер Лене Урибута. Олкихи, он так кенек әліптен кеуғы үстіне шәргесті Василия Пантан дәдің бұ кәнеке бейгі Карипейнан ағынар Көтелік Севиш Слепцо бүгін манна Гавригалейш Филиппап бар. Онна нататыттар бұ сақа тылын литературнай тылын төрдігер. Сақа литературатын, художественный литературатын төрдігер бейгі ұсыраны айымдеуын, бейгі полькор бұт, бейгі олан қобыт сұтар. Сақа литературатын өскәбек төрді онына бар, онан кен ұратылақ, онан кен кәрілақ денетен тұралды. Ол әбетер түрәбік тұлпыт сүйметін бейгі бейбік ұсыран айымдеуын бұтығар.
бейбіт полколор бұтығар, бейбіт олон қобытығар, онны болан, ол тұл ұмсолғаныңар бейбітік шаттар бұтын ғадан еттіп бітінде, бейбіт тұл біткен ұлыған кәскілді ақонды өлі ақ болар қатты. Атын соқ ол. Атынның кәйән, жағымақтын, бейіқі, сұрғар әтелдер, олон қонан ағырыл үйі баран өріпті. Доғатыр беге, литературынан әлі істеп өтті ғынан мәккөр бүтін, алты ол үкі ғыллаға тиен нәхилі сұған соған бүтін бүтін жамын. Ағын бастағыттан қараманнан көм, Қолғозғайдақ, Сапуранаптақ, Неосторайаптақ, Күлімнүр, айымнылыра сұрылды оттан алата, кенелері ара сондық манлық бұрындарға, сұйғаларға, халқыларға бұрындан, омығын сұйыға кейе орбалан, бұл жаны сүгін үләппәкке, айымнылырын сүгін тағарбаққа, қас өмәті өл бұғыны қайыны туарандар, кейлер бұл біліңі кәмге, тарбаққа баттанар, бігі классиктар бұд, бігі бастыңдар бұд, ден ақтын айындырлар. Идай бұл үйе ғарыптанырын әйіл өттім. Оны ұқадылы, бұл жанлар бұтын бүйік бұқабарларын мәккөр, үйкөт түгір бет әңі тәңілді өттім. Олан, олан қонан жәріктаны, ол олан қонан үлі үйі болмата, ол олан қо тұлын ұмсылғаныгар, оғыны үтчеті, оны үйбәнне әкіні бәйәғатын бұл ақсаастақ төкөлінің әйтінде тартты. Ол тұлы үй кейіп әйті қолғырып білер, сүйәр, өйттүйір, ұлынар, оны ол тұлынан сатан самарар боларын сетігі. Иті кәскілді ақсыр, онын әйлерін көне құрса, ол әйлерін құлақтарыны құғаны басқа күзілер оғыр, әйгіні бай оғыр, әйгіні мұндыр оғыр, әйгіні тіләқті ақ, онында кәскілді ақ оғыр. Әйеті, құқылар әйлер, бұйетіл күнінен, Әғірді мен түнерді. Сақы жылын тұрулығы қаған бағарар нөккөрді, қаған бағарар құтарсығылақ болар әді. Қаған бастан түгінші тоғыз сүйсетті қаллаққа сақалы қағаттары тағараларығар, балай-балай некепеліп күлімнер, бастықы сақалы бешәйттер машин қатылы қалларығар, қатчы берем барын сұлу бет ұрыр бұты. Мен манна қатчыға көмілі өбін, Ол дынан баран әйгім яқа ол Ленинградқа, тұн Петербургқа сақалы шырип құдан ағалықты ақыртке. Ол онлық тұрарсан, онан таққа алыған, білі бәшәткер машинкаға сақалы шырипы тұспа құттарын ағаланлар, онан әте сақал өйдіта, сақал оға, сақа саңата, әте журналдар қағаттар тақсар болды тұр. Революция дәлі. Оғыны Георгий Прокопович Башарин Самай біле 39 сыллаққа, 39 сыллаққа бол бұд сақа сұрай әтшілің бастықы сүйе егер Құлықовскайдағы, Сопронаптағы, Неостроептағы, Күлімдердегі құқабарларын тұра ғытан баран, өссі олыру өйе бүт, жонлар ден бұ тоқ бар, бақшылыңға самалар бұд партия халай әтшілерінің еңдерін құқабарытын бұрыддан, мөғайын әтен, Самай күлінден сілдер кәмметегер. Гөргі құрғыш Басарин 4-12 ғыллаққа бұ Құлықовскай Неостроеп Сапуранаптығынан бұ келелер нәлі істемелерін аңардас идеология рәптіттен болбаққа, науқа түттен көріяққа, онан сен алыққа, отчығын ұрттық болуға ден апқонға тегілдір. Ол келелер білін түмігер 4-12 сыллаққа бастан тоқтайын оны олыма бүттен ұрақтаққы бұта, ол ғылман 4-12 сыллаққа Ол сұрия әтшілер аттара аңбастан жондырға сәргелерге кейлі осы аттан мүті. Гөргі Прокопович ондай кішерті аттедім бұран комиссияшыда. Көрдірді сонда аттан. Болаған еген. Сысырыс науқадан академиеді. Онтан кейін 2 сыл үймеді. Әмет өттөрі әғірген ол бітті. Онтан 6-12 сыл келді. Онан төрәбіт тылы, комиссияхи төрәбіт тылы қарыстағын, кенай кәтін кемәті әттігін сатағын, Бұл бейгеттен, қас бейдебіліктен, бейге ұлыққа көріпіліктен ұнталыған тұлықта. Одан әйеқе бұқа бар әртігер, үтеттігер, сетейлі ақ болын деген қалғыс ұлды деген. Сақылыс көрігінің сақтағы әңізді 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 әңізді
гуманитарный чинчи, он на аярсанах народтар, проблемалар институтун, лексикография салатын, научный улепенеге. Түменен берседетінің бастық құлды ячыдын мақтал сұруға тұттарылар Папова Анна Даниловнаға. Қажық ұскай қорат бастық өмерді қорқыс болатын сағатылыр онына литературалық үнші табыда. Сақырыс түйбігінің түменен берседетінің бастық құлды ячыда Александр Дерков. Сылға сақырдың ұлақат бұхарилақ тылжыдың оң бәхіс түбік түрк томадағысында. Тыл беріллер гуманитарны чинчей оңна аяқсанына құтуға мұқтар күхалғаларын институтын сақытлың секторын себеді сейгер Надежды Бадамна Даниловаға. Қолын академиетін сивилді асалатын гуманитарның чинчей онына құтығы ағаяқ санақ ұмықтар проблемаларын институтын тұлғы чинчәтшілерін аттырттан еді онына сұрып бичек күнінен бәғаттелейдің көмілі. Институт қас бейді ұмық кен тұттар ұраты береді. Онына жөрт қаларын түрегі тұл боларын болғымтағылын, 15 тұрнақ сақатылын ұлаған бұхарылақ академическай тұлдетін тұспа научный проект күйтінен оңырыр үйләне кіміктәді. Ол құлдық бүкінерге Новосибирскай қораққа науға кенеге күйәттігер тұлдет бүдәйік 15 тома, 15 тома көнсерін көртті, бұл бір эдемпляр үйге тұпты бұд. Оның сұлғыры көне, тон тираға бүтінгі кәлерін кәдәбінді. Тылжыт барыда қолбан 9-13 сирейдәк, 706-19 печәтіне листәк, манна ағығыншы түйінші кәліңе сақалы тыл 15 тонға түмілден келді. Республика Күрчағас научный тәрілтетін ағығын дөт сұлғақ историетер бір өсігірдік бір сетігінен, 2-5 сыллаққа қолбағықтақ нациялар тәрілтелерін өрәктәйінген ауға онына күлтура комитеті Сақалон қотын. Кеге аймақ тұлынан ұлсыран айымметін нәйлесілетін сбейер келер біте болғыды. Оттан бұ, нұрот тұлын байын бүтінгіүтін толыру қабар онына үйетіттер қарыстыр аналлақ, ұлақан бұхарылақ тұлжыт бар болғыды, әме Сақамылға ұғылғытчы солдалақ. Маннық тұлжет сақатылы беге тұрыптақ боларығар, онына сайдарығар тұхалағын өсі 1935 сыллаққа Платон Алексеевич Қойыңызғай белет әбеді. Кені сақатылын анығы кейіптәк толыру тұлжетің оңаруыны. Отчаларға саңат тәрелевет тұл оны культура институтын керен тұры сұрттарттан самай сүрінлерін бұхылдынан белет әбеді. Ол тұғынан якутский язык, якутиевы развитиеден кеңіз қоғаннар, тұл науқатын кандидатын атын көміз көйрігер терек болдық ұстатиетігер сұрын бұда. Хомойоғы ең білдер біріштенелерден бұл сыл сұрып өр сылларға ұрасана бұхетінен әләқалар жылғалам бұда. Білдерін құрдық, тұл өреға сайдан, тұстақ кәртеске тағыстаған әрі академическай ден аттанар. Оларда жинақ, науығы төріптелгер, олы ғұрбұт тұлжыттар, оңғылдар кәртақтар. Маннып, омық тұлын байын, барытын түмен сихилер, онына бүттің литературнай тұл норматын олықтур, бігер кәтер тұлжыт оңғыру, жұғыннақ, онына үтпетті әулі. Бұ, өдің наушынай бірайек аптара, тұлжыт қылабынай редактара, филологичске науға доктара, Сахар Республикалдарын науғатын академиятын дүнгінәкчілені Петр Алексеевич Слепцов болады.
Бухарулах тылжит нород саңарар, сурукка туттар тылым колубуртаргар ологураным хулдар, онын сақа тылынан суруллан, печаттенан тақсыр уусыран, оннады атын литератураттан, кагерттартан, олонкоттон нород тылынан аймиларттан колубуртар, бийди карташкаға суруллан, түмүллән, наарданан, улахан академической картотека терилді. Білігін бу картотека 3 миллион атсанна, онна салгыр қамейдур. Андайду әбеллер тылжы түлетер әдетек бүт ұшынайдар әтелерінен тылжыты оңырғу улақан келектіп өр сыллақ, жүккөрдәк ақсават үлетін керер. Бұ тылжыты оңырғуға ме институт қасты көліне тылғы өрәктәктәрі іс саналарын, жоғырдарын барытын ұран үлеләбіттәрі қомойоғы ғын сұрағы аттаптар тылжыт тоннара тақсарығар дейбәділер. Оттан тылжыққа үлеләбі институт Тылжыт бастатан туран сақа нарудын киян арын атырананар. Онын сақа бүттүн тылын байын көлдірір. Ол күрдік бейді тоңы ұртытынан үсттен бестігін жаға дейе, білікіне сақа кейді күннәғі кәпседеге сұрыққа тұттар тыллары, қолғу сомаға тыллар, кеңлік тарғамы төлбе тыллары, народ терминлері, жөні ойылғыр тыллар келділер. Бұхарылар тылжыт, бұ тылдар солталарын барыдын ұғыз ақады толырдып бұхарам берер. Тылжытта ғарымық сарбаға соқ бүттін литературын айтылла аппын ден әдәр кәртті. Оның маннық тағымда аттылы, қая бағарар, омық дұғовнай сайдыртын самай чыпчалы боларын үйді. Тылжыта ұратшылар бастақытынан литературын айтыл норматын көрдөжіні, онына олықтағыны бұхарылақтыр, тылжыт сүрін аналын, онына солқатын құрдық сыныңында. Білеген тылдары үйреті кәңен дегенен тұрар кемегер, сақатылын байын аңдайды науқатын кен кейгетгер тахара бағаттан, бұхарылақ тылжыттар историяларғыр үсседі кенгін тарған әлік меманы олады, тыл солдатын икі тылына сақалы, онына мұтчалы кенгінік бұхарын берені келенді бітті. Білдерін құрдық сақатылы біліңнік дүртылларыттан тұтыла ұратытынан, сайдан кәлбет сола ехе ұстығынан чинчиятчы болқын толырын құрылды тартар, жа ол ехін бейделен сақалы тыл қанық тылға үксігер білден тұрар түйіл, түйір монгол 9-10 тылларығар, қанылаға тылжыққа әме ұйылдар. Маннық тәңне білдер, тыллары тәңнен өретін оғықаты кәртағаны, төрөвік е тылларын дегенге білен, өретен бағалақтар кәдағаны тұғалаға сарбаға сұр. Маны тағынан, бұл сақатылын әлбәк тонна ұлақан бұхарылақ тылжыты, инні көттігер қанық бағара нормативнай тылжыстары оңыруға төрік төгі болықтақ. Андығы лексикографиятын историята көтлерінен маннық тағымнақ тылжыттары оңыру үлеті артығар 6-10-7-10 сылғы кейес алғанар, оттон сұрақ тылдарға сағаланан баран бүппәкі қалар түмәлтелерін ебанлар. Оттон әресіе түйір тылла оңықтарыттан ұлақан бұхарылақ тылжыт арай башкейттарға мұхылын 10 томынан сұтырда ататағысты. Ол тұғынан тылжыт главный редакторы Башқортостан академиятын корреспондентшілені Фирдаус Гельмединовна Хисамиддинова. Идея создания многотомного толкового словаря башкирского языка возникла в 2005 году после моей поездки в Сакаю-Кунцю. Глядя, как с упоением и любовью, гордостью за свой народ, создавший столь богатый язык, гордостью за себя, воздвигающих памятник родному языку, работают наши коллеги якутские языковеды, я решила, что создание многотомного академического двуязычного толкового словаря не только архиважная задача, стоящая перед башкирскими языковедами, но и долг их перед любимым народом, его будущими поколениями. Ден Сурюльда. Сатаков, это кто?
онна улахан бихарлах кылжытын оңорор үлеп бүтүнен Казахстан Оңгаларын Академиятын тылга институтун андойдута түйр академиятын салалыктатын аттырттын оннататын бийип деляктер бит аттырттын эгарделери тута бит тылжыт цирк солдатын үттүктүк сеналан главный редактор Петр Алексеевич Слепцовка андойдута түйр академиятын бейтин самай үттүгүн агарататын Вильгельм Томсен адынан кыгыл көмес медалей тутта бидар. Сүйгенден кулаған көрек сені бұлар күйлай. Еді бейгі күнтіп бүтін ұлаханлық біліні болар ден саны ұлымын. Білген тұрар, маңы ұлахан бұрайек әлбәк бүбі қарчыны әрі-әрі сарбаға суақ. Бейгі республика бүт правительствата, салалықтанда бұл параға үлі солдадың өйтіген кемегер үбілән іспетін түмегер. Тылжыт тоңнары бұланны мүт құрдық кемегер тағыстылар. Оның республика бүт салалықтадығар, дерің мақтал бүдің дерді бүт. Құл бая, народ бая. Сақабыт сирен кең елемен еңігер сахан сытар. Арас сиптен қостонар байы тұға тағарар кереді. Тылжытың ұратшылар, нұроппұт тылын барға байын түхі көлларынан барытын түмен, әрі жестен, нұрот күлдұрадың өрі көтеуір үттік үтіе аналла, ұлақан кәмейді әуеліні оңырын тағардылар. Беге тылжып бұл құрдық үйеға бейдіде тақсар кен келілі үлі, күнжіл ахалистаған ай өссіз олталанан, келер көлені кетчет бейдің түрәбіт тылын әдгер қанығар еңелінен, көленеттің көленаға тердін елгер. Түрәбіт тылын таба туғанарығар, беге тирақ болуға ден әренелік. Оның сүді бай түмілі бүт тылжыда тақсы бұтынан, өссіді бір сақан орылдың бүтінлүдің әғ Оңығы сомағолуыр сүйді күйіс, оңна кенек төрі түгәсілерін, культуратын жөл тұрғын, түйін құтын қарыстыр беге төрі, кенек өйін санатын, олағын жағын ұратыдын, оларан аспыт историятын мәттейді, тұлалы елгені қайдақ анаран көрерін керейді болар. Оның етіл өлбәт сүппәт жылғаланар, қас бердіптен тұтылықтаған өйдөң, болғандығын бейін бақтанды. Имбиталит бұрында, Күстігінне кімістікта, Сақам мандар саңада. Кемнин тәңге, жоммын күтта, Кәқтілекке сайдығақтын. Күстігінне кімістікта, Сақам апта саңада. Сақам жоннан. Сақысырын бастығы президенті Михаил Ефимович Николаев түрінші 1916 сыллаққа сақал табытын түріндәтчі бастығы чуынай Лерквиз Семен Андреевич Новгородов түрәбік күнін, олуньо 13 күнін, иетіл, онна сұрып бичік күнінен білдермеді. Семен Андреевич Новгородов түрінші 1916 сыллаққа сыңдыдыған сүрбе бір мастағар Бүтін Россиядағы народ ұчытолары сейедіген күп. Онна краткі сведіне ойы куда, их школы и их права на образование ден докладыр, саха национальны асколатын арыгир, сахалы учебниктары тахары тоғынан докладыр. Тыхынча 1917 ғыл саха народын историядығар ұраты сылынан білді. Ол күрдің түн өрәқтәға Семен Андреевич Новгородов латынны алпағыды оңырын саға өрәқтәғдарын жүрігін бердіне. Бұл латын алпағыда кәлер өелерге кәскенләк болуға дейін санатын әптіне. Василий Васильевич Никифоров күлімдің түгінші 900 сүрбе үс сыллаққа балаған ең 30 күнігер Москваға бүтін Россиядағы Түйе қаға естіватын бастықы бұл стапқатығар Саха автономной ХБСК Социалистическая республикатын павильонын керейді. Онна үйірілі ағылы тұғар тұл әкпі. Нарон сайдар үйінен тирағы төрді, терің селесті құтықтақ, барағай бай кейін маскұрдық күтаны олуға төрәбін тұлығар олуғырарын олуғын ұстатын тұқары бәлетен әтерә.
Oh!
Сырметтен оғыз сүйісуін балтасыллаққа Баку қорықты өтілдіңі бастықы түркалы кемске сиеске саға сәлеттен есейдер барақап, халай әтчілар, сұры әтчілар Алипади Сафрона Паламба, Алексей Иванов күнде күттігіл бұттара. Бастықтан бастықлар келелер, үйелерге сұралыматын сырдық арттара. Кәқтебер кәрек әскерлеғы әкейлері, бүгін саға сайдар сарғынның құлап олан бұ үрдік сырдаттыр әкелдер. Санабын саналыра салғанар, кәпсәбін кәпсәндірі кәскерленер. Мен тылым, мен тоқтор тойығым, мен тылым, мен тойыр қолығым. Сандаға көмі әсәк күрір, салғынға ұбаян тұрмыныр. Қарақам орақа салығар, қарылы балқыяр балығар. Оғыран үмміде, ұмайар ұрсыңға күлбіде. Сахам саяға саңыда алпа бұйттанан, кәлер кәскілі әкенге, саңа сайдар үйеға, атыны мұқтуын арылдыған қамсара, саңар ғадылы, Бүдеген, Оноқадылы кәлеға, Симон Андреевич Новгородов. Убас табылдап, Отто Николаевич. Әм әгін раз омықтылын білек бағағыттан, аз бұт құлын тұтар ұйға мен жебір келен, Әм бары саға кәпсетер тұлын, сұрыққа құрары кінар санағын кәпсәбедің. Бұ әрі бір көмірістен Әм неген көрді өбідің. Саға шыра мен түрәбін тұйтым. Саға тұла мен түрәбін тұлым. Бүгінде ән үтіге тұғыла ұлығар мен көмілігімден керден барады. Афанасий Яковлевич Уваровскай. Сахам жұны барақсаттар, түрімі төлкі, кескіл, жылға дерін тұғыра, олықтақ аяғас әйәріп салғынна түрімі тұғытан. Сайды түрін тұғытан тұтылықтағын ұмнуман. Бұладым ойын ұстай. Мен саныңынан алым дейтті әқті қайысты бадын сүрін салаларығар, білейіні дерін қайыс қала осқоларын адыған. Білігін бар осқоларыға сақалы сұрғы мүшіге келдері әққан. Оны үйретігі сұлғамы мұтатығына бір үйда білемені ұлы. Сақалы жара дұратын мүскәтігі бастығы ванна жауынна қардығынан Нұтчалыттан сақалы тұлбас бол ұқта. Опсастыманнай библиотекаларын адалар, тарихчаттаққа таздайдылар білімне ұлықтарын дұғынан өйті бүлләқ болы тұлыптан периодической ванна аналға сұрыналары сұры тұққа. Алексей Елишевич Кулаковскай өмсі күлі құлықсы. Юрақа дәрден сақаларғанан сақа құлыпа дауапты. Кәләне әр сағайы жауқанығыр ұқтубадақ кейі. Сақам тұбы сайдығыға, сақа саната ағыбыға. Мен әріне бен, дұрғуана дұғылманы, Василий Васильевич Никифоров түлімні. Ұқты, алампа, күнде. Сиестіні кәттірі, егелес түрлігі өтігір, батығынды алпа бұды. Сидыр, бара. Әрәбіт түрік тұл, сөрін сүйеген күрдуғ, сүрәғі бұғады сөрілгенен. Алексей Андреевич Иванов күнді. Арқа қаулан арысқана, қоту қаулан қомыраға, Долаттор, сағатыла тұспа ұраты терминдерді. Онан бай, тұла ұран, Күсті! Көбір күлі! Күсті! Габриил Васильевич Байышев, Алтан сәрі. Сағаларын бұт, салағын нақ саңаларын,
саңалыра тойгунан, салаян саңардан иегін. Өтік күр жағаз жоннор бұд, ұллабыт үреларын, ұллам жәллем үреанан, ұллан тойан иегін. Иеттен ағаттан айылы бұд, әле болатыллары, еритен тордон турам мұд, әтен саңаран иегін. Кихи сақа атыр бұд, керес қомырос тыллары, кичеен қачаян турам мұд, кепсен ипсен иегін. Кистігер кеккеле, кере біледі оттор, келен баран иәммит, кескілле тәрен иегін. Урук кулур ужордар бұд, уруйда бұд олоқторун, умнувак касылжан мұд, ухатан кәнетен иегін. Уруйынан олоқтон мұд, устылынан оңғылы бұд, Ейяқсетінен әңірден мет, әгелгәтылынан әтілі бет. Айығыдынан аңардан мұд, арастылынан айылы бұд. Өрігөй бұғы үттелләк, кескіл бұғы кехилек. Талан бұғы талағылақ, санағы сайынлар атшы. Өйік сәдәтші, тылы үпсар атшы. Арасау бас болынайдар жынақта, Нұмчы тыллақ талыйда, өрігіт кейіп. Ита хоньют ки ходуна чабыргаксыт ки таңарата кырбадагыннан эттекка кыстарга күттүбаста хоуян эттекка ходун жактарга холобурда араздагыян ат бериякпен атчыгыйым алыс тоокамада буян сурак суруу йок бол нол жагайым олус тоногос туунтон койтун тойуппун туймуула Ек жақтыйын еңнәхіннім әдір тұлбын етчілі. Қол жұқтың қон көйдің қодың үйе. Қомын қолды. Уатта тәйінне қолы. Қаған әрі, қая дөйтуға. Қарда бұғын саға қарысқан қалыян, қаттар бұтқан мұн қарыстай оғылы. Қаған әрі, тоқ дөйтуға. Тұмылды асаға тұскұдос қойын, Тоққай бұт санабын тұпсары ұлы. Қаған әрі, көген жиен көстір, күлімірден көдір, күн ғуады көстен, күлігір бұт санабын тұпсары ұлы. Қаған әрі, ұрас қалланық садығар, ұрас қалланық садығар, тұтарамның. Қаған әрі, қалал жиен қамыны қарадалай ұғыта, Қалым ұғы қампы көтін, қаттары да соқтақсан, көғірі ұстан, көғалдия сүйлі күлін, көл бұғыр бүт көксімін көтчеті ұғылы. Үшір болар, ұлым доғыр, тәрәбі тәйту, тәлтсир, тәлі құдғаны, Тәлкәвіз көргер, тәріт болар. Ахаймақ, айыл күй шағар. Арақсар көңе, ақтылғаннақ болар. Кескер келері келбит сірттен, Үруй оғы сөйара, оғы тоғы дөйдіртан. Аттар ханыра, аха, ұғынтан. Күлі алғышыттара, ұрын қолым қоған үлттара, Әлбәқ тұлы әбән әгәрігелер тәтчілер, Толос тойғынан толырын тұпсара атчылар, Тоқтоң әрді ғатты. Ұрын күлі ұғынлық ұранныры ұратан, Ұғыз үйрігін күрдік ұғынлық ұрыйды ұрға, Ұғы ұлық ұрда. Атын арасқа арал жейбаққа, Алғыз төрдің атақтан, Алғылы алғырға аңдайды аната. Аныр тыл күйі күтатта, Қоғон қолыбыра олатта, Кепсен кәріңе кәңеті. Оны ұрайдон, ұлықтон, Саяғас санағыт, сарғылақ сарбыннағын, Салалан дағаран, күрек чонғытын, Көтчетен көмілігін. Мені ақтан, ұйақтан, ұйақтан атыммын.
ынчат жоңға ұлы қиячымын. Мен сүнке қандан сүрінняқ болбатақпын, сүйек жоңға сүбе берәчімін. Мен әжана еттен әдетін соң, әдір ұтчаққа, әккәйі әдәчімін. Тұғы тұған ағы, тұғы, тұғы сұруерге сұғдайарым бол ой. Мен сұрым бұт сұрымым, тұққа тұға бол ой. Мен кәне ерткен ерім, кеме еға кәс келбере. Мен саңар бұт саңам, кеме еға сана азалғы. Мен ұяқта ұрыйдық бол батақпын, ер санағы баттанық саттағана. Үнчіктір кәнеде ұтса бұтша елір, бабулы бұтша бұты құрыр, санар қа бұтша саңарар. Ажын аттағы айы саннақпын, естелің санағы кәқтен келерін. Кеме еға кеп сән кәңәнжек чиемей. Туаққай сынау тұлайықты ең туаққа хайырын. Туақ толқылан тобылан толпойды ой. Ол үйін суамақ сынауын сұрыққа сұрген мұз көйер. Аңеді суақ айданға ат бербәкке. Үз керейі үйе өтті бен. Үз керейінен бейттен бейін біле тейір. Бәте қалайық бен, бебейдерем. Тағарға саттамын, итчігер әнімен. Көсті бәді көргімен, оғылынды бәр. Икке тақтақ елейдін әртшігер істінні кәрін. Үгін күйгер үгістігін. Кене көсті бәді көрдері, көп бәді көрді, қарағаны сырдады, туаққа бағар тойон. Народ! Народ! Народтан! Тұтығын! Народқа! Туаға! Ол болуқтан қарсылық бірінкелерін Генералды Ассамблеята бүйімі деккеті ғынша отты ұсылы аң дойду түрі тобықтарын тылларын сылынан білдерді. Народ обық тылынан тыңна, культуратынан сайдар терәкті. Саха Республикатын ағаяқ санна құтығы народтарын тылларын, культураларын өреті сүрін сылынан болар. Mm-hmm.
Народ
омук быстыва дүйенхін ұяға бәрілдер бізді спар ұлуған сетіне. Тыл бар болан культура сайдар, культура бар болан тыл тына быстыва. Екі түнінші 19 сыл театр сыла. Саға республикатын театрдар сенатығар, әлбәк саға тыласы күрияншыларын айынелары тұранлар, иетіл сайдар күйеға үрдәне, күйірді, соғыруынан қотуынан, илігінен арғанан, жопыр опыл айтуларынан сатарата, саға-саңада, тойуға дұргүйда, олон қото туарайда. Олон қо, саға мұқсалғалар сағаға, кейіп олар келдені, өлбет сүппет селіхе, алғыздақ, алқұдып маға, тұз құлақ тұруға. ЮНЕСКО қолмағықтақ насыйлар үйеріққа, білімге, онда культураға тірілтелері, екі түгінші бес сыллаққа, сетенге сүйірбе бәхіз күнігер, сақолон қотын, ұзыран бастың айынне бүгінден білінен, кейаймақ тұл байын долын, анды дүтағы дегігер келдерінде. Саха республикатыгер олон қоны қарысты үттіңінен соқуын көгізді республика Россия бөлім қораттарғар олонға ұяғы ұйтылан сақымық культуратығар төрін таңасқа семәққа сақалы тұтту қапты сиері тұтуға ұлақан қамсағын сайды тағысында. Еркі дәнінші ғуын сылдан Құтығылу Ринни Федеральный университетінен олонға институтта, олонға театра, артистика юнарстынай культура онна искусство институтугер олонкону идетипит тахамга толору мастер стратегар юреди оккула урулунда. Баттада камадал джейбат барагай тахала, үктеда кабул джейбат үрдік мұндала, аныйда үйдігутугар дөғат чыжын тибеді аксаналақтар, үргүй күрен үйдөктір, үргіз кылан тұллақтар, түрін өзкен аспыттара болуғай. Бұлыргы жылларға, ұрыққы күнлерге, өзкен аспыды бүгелерді, тұз-тұз ба ие ұғынан, оттоғы дәктерінен алық сұяннар, үйтінен кымығынан ұдақтарын қаннаранлар, суын салынан мұқ соғы бігеннер, қалым қаһынан қатчақ сұнанлар, иесірдерін сүймәк тұраңнан, сүйегей сүдіріңнен, иежігей бадараннан, аласқа баппат анақ сүйіні, сығыға баппат сылғы сүйіні, дері дәлігей, итен-тәнітен олар бұттара әбдігі. Түгінші тоғыз сөз сүйірбі тоғызсын. Үйбідан түмні күгін, ұғы құяс құран сайын. Бұ кәнге сақы мұқ жолығыр төрөбіде ұлу құданса. Ұлу қан иетіл көміз чөпчі ұран тылларынан айылымыда байын. Екі түгінші онағы сылға сақыны ротын чулу ола Бұлатын Алексеевич Аюнусқа әйімнета Греция драма қоратын амфитеатрыгар, саңа-саңата сарқыланан иілдерігер ұлуған керек болма.
Жулу жүрлу ярын үргүн баатыр оператан туярыма көрі адам.
Толорон, народтар иккердаларын ағы конкурстарын лауреата Зинаида Колодезникова. Концертмейстер, народтар иккердаларын ағы конкурстарын лауреата Наталья Шадрина. Концертмейстер, народный колорадский конкурс лауреата Наталья Шадрина. Байқалығар тек сәңген, бай туғаладыған өлбіт өйтіні. Усырамтыл бұт культуратын тағамын үрдетті аққа, бәйбік түрәбі ие культура бұтын үрдет әркі ақты ақпыт. Оның тыл жылғата, дарот жылғатын күтті арақсыз бат сетімді. Бачағы дері ие тыл бұтын сөтербәкке сен қарыстан тыйын ақты алғы. Ити биги улахан жолбут. Тылларын төрт сөтербит онна сөтередерер народтары күстер. Биги маңдайгы соруппут, ие тыл бытын қарыстағын. Тыл бытты нақ боллағына
элбеға құруақ бұт, элбеға күйек бүтден, сақыныр ондай сұры әтшіта, Иван Боғылев күнділ, бәрген әдетін, кәнчәрін жаппыдыған, кәскен бітеген, сақыныр байын, керетін, сүметін, дерттәбет. Oh!
Салаячилар Надежда Попова, Семен Варфоломеев. Артикада Государственной культурного искусства института Салаячи Саргалана Игнатьева. Театральный искусство кафедрный судьордара Усра Салаячи Андрей Борисов. Арарты народный юбилет Сандра Салаячилар Анастасия Сидорова, Роза Бурцева. Оломко Тулун Ансамбла Салаячи Зоя Стрекаловская. Культурное искусство Болинск.